Tabukni jorao belai kheno lai tonglaikha chini Tipra hao. Je hamjakmani bisingo doka rwlaimani, je hamjakma chwla tongtwtwi tei khoroksa chwla bai hamjaknani, thokailainani, amo hai khe mano sana thaka hwnkha khe fajil khlainani abo hai ta. Oro nugwi mankha na norok mangpili o khoroksa chwla phaiwi kurimani je tamni bagwi nwng obo hai khe wngwi tongkha, je bini yar hwnwi khoroksa je bini bwrwi bai chasmai chakha. Aboni yagulo kaisa bara nogo manjakha, hinkhe norok oro nugwi mankha na. Hinkhe o video chwng mankha kaisa social media ni bisingtwi. Hinkhe phaidi chwng o video no full details chwng nai nailaiyano. Tamni bagwi obo gotona wngkha aswk sachwk maya. O video chwng nai nailaino phadi. Tamni hinkhe obo hai khe yar hwnwi kiching khlaiwi thokailaimano bisi bak chwng nugwi tongo. Tamni hinkhe yarno yar hwnwi uansukliya, mareno mare hwnwi uansukliya, yarni bihik baino chasmai chamani kok. Nwng mare khe tangjak aini sable? Oi yar, tongori, tongori. Karasoran Pinki Simnani buphani mung Khitis. Ang parani je 3-4 bosor. Ani yar bai thubai tabuk choliwo. Nwng yar tini ano para thanani chala sajak. Tabuk nwng bono twi thui tongbai kha. Tangwi nwng dogo phega, tangwi sakmala ang bai nini mare sino. Nwng tangwi bai thabarai lai bulai ang tamo hai swkang tini se khna wango kok. Sala do. Tam se sala tai. Ha nwng tang ading bangsa nwng ba ang bai. Yar nwng bai ke sama jati chup khai tong de, chup khai tong de. Chup, chup khai tong de. Chup khai tong de. Sala do. Ha? Nwng bahai gora hai thui jabai sakar babai. Tini ya. Nwng onek bar thujak. Buji kha nwng. Nwng onek bar thujak, nwng onek bar hai thujak. Buji kha nwng tangai lai noso khai. Ang nini bagwi dagu muan khaini kobor hai tongo. Buji nwng. Ha? Nwng naidi tak se nwng oro haiye, ang kobor hai tongo, ang bara kobor hai tong tongo. Saiman, nwng ok tong bagwi nwng adin tong. Ses, nwng kijan bagwi nwng ses wngkha nini life. Nwng naidi, chi. Tamo. Tamo sade. Yara ti tamo. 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 Tamo sadi tamo. Yara tiya. Tamo tiya. Kok sana bere phaidi. Tam bare phaidi, tam bare phaidi. Tang bare phaidi sadi nwng nijin yar ni, nini mare no ba nwng tang nwng ari ke choli nwng tuna nang sadi bising bising khna jang no. Tini ang clear khe khna woi. Nwng bono twi nwng tang pho, okol philai tang pho nwng na pho, nwng onek bar.